What's up, guys? 皆さんこんにちは。 It's Monty and モンティとタスケです。bringing you a great word from God today. みんなに神様のメッセージを伝えに来ました。Super excited to share with you all today. It's been a while. 今日久しぶりに自分メッセージします。So I'm really excited to be able to share with you all today. 今日一緒にもうシェアしたいことワクワクします。And it's been a pretty crazy season for all of us. みんなにとってすごい大変なシーズンかもしれない。So today I just want to talk a little bit about some of the journey that I've gone through during this pandemic time. 今日は自分自身がこのパンデミックシーズンに通ってきたその旅路について話したいんです。I want to talk about a really powerful word from God that I received during a low moment in my life. その人生のちょっと低いところに来た時に神様が自分に与えてくれた力強い言葉についてそれをシェアしたいです。Because a lot of great things have happened during this season. このシーズン素晴らしいこともたくさん起きてるんです。 But I've also had a lot of disappointments during this season. またもう落ち込ませるようなこともたくさん起きてるんです。 And I'm sure many of you watching online can relate. 今日見てくれてる参加してくれてる一人一人もそれ分かると思います。 And I found myself asking this question. そしてこういう質問を自分はし始めたんです。 Is God listening? 神様は耳を傾けてくれてるのかな？ Is God listening? 神様は聞いてくれてるのかな？ Because I'm going through all this crazy stuff right now. 今この大変な時に And it's not what I asked for. 自分がもう求めてないものが起きたりとか And it's inconvenient. そしてもう不便さが起きたりとか And I'm upset. そしてもうイライラしてしまうような And so I found myself asking, それで自分自身こういう聞き始めたんです。 Are you listening? 神様あなた聞いてくれてるの？ So today's message title 今日のメッセージタイトルは is called Is God Listening? 神様は耳を傾けてくれているの？ During this season, as you can see, I got married to the lovely Merichuan. このシーズンですね、モンティはもう最高のメリッサと結婚したんです。 And so it's been an incredible time. 最高の時です。 But leading up to that, それの準備の期間っていうのは had some pretty awful times. すごいもうかなりきつい状況でした。Oh man, we had so many disappointments. もういろんなエリアで落ち込むことがあって、So many setbacks. もういつも後ろに下がってしまうようなこともあって。 For example, we couldn't use our wedding venue. 一つが結婚で使う予定だった会場が使えなくなって、 So all our plans, all of that stuff was gone. 全部のその計画っていうのは全部一回振り出しに戻ったんです。 We weren't able to go on a honeymoon. ハネムーンに行く予定だったけど、 We were going to go to a lovely tropical island. もう最高の南国の島に行く予定だったんです。 But then we got to the tropical house and couldn't leave. でもその南国じゃない家にもうそのまま住むことになったんです。 And lost a bunch of money on the airfares. Couldn't get a refund. その飛行機代でかけてたお金がもう返金とかなくてそのまま流れてしまったりとか。 Melissa's mother and one of her sisters lives in Miami, and all the flights were cancelled. They couldn't make it to Japan. メリッサのお母さんと妹の一人がマイアミに住んでるけど今の状況で日本に来れなくなってしまって、 We were going to do it outside because we couldn't find any venue, and then it was raining that week, so we had to postpone another week. 結婚のセレモニーっていう結婚式っていうのを屋外でする予定だったんだけどもう天気が悪くて雨が降ってきたからまたそれを延期しなきゃいけない、そういうこともあったんです。 And we had to change our hotel and all this stuff. ホテルを変更しなきゃいけなかったりとかもういろんなことが起きたんです。 It was a pain in the butt. すごいきつかったんですね。We tried to get an apartment. We looked at this amazing apartment. It was really nice. The people were like, yeah, you should be able to get this. We'll let you know. そして新居を決める時もここいいね最高だね順調に行けますよって言われたんだけども The next day その次の日に Sorry, you were not able to get this apartment. その担当者の方から電話が来てすいませんダメでしたっていうふうに連絡が来たりとか So during all this この全部の間で I just wanted to go around flipping tables. もう自分はもうもうちゃぶ台ひっくり返すような思いで Because I was like, what in the world? なんてことだ God, what are you doing? 神様どういうこと？ This is the thing that I've been praying for my entire single life. 自分がシングルの時にずっと祈り求めてた最高の瞬間なのに Like, I wanted to get married I've been praying for this for a long も time. う結婚することずっと祈り求めてたのに And right now, 今この瞬間 2 months before my wedding, もう結婚の2ヶ月前に flipping 100-year plague. もうこのもう100年に一度のもうこんなパンデミックが起きてしまうのか Could you not have just waited like a few more
months. もう数ヶ月でも遅れてくれたらよかったのに。 This is so inconvenient for my timing, God. もう神様は俺の求めたタイミングでもう最悪なタイミングですよ。So I was having all these terrible attitudes ね、その中でも自分は悪い態度を持ってしまってたんです。 and all these stinky thoughts. でそして悪い考えも頭の中によぎって。 But during all of that, でその間でも I knew 自分は知ってたんです。 that I had to get to God で神様のもとに自分はもう近づく必要があることが。 because I wasn't going to get help from anywhere else. ね、そしてなぜなら他のところからたくさんの助けを得ることはできないから。I wasn't going to get peace from something else. で他のものから自分は平安を受け取ることはできないから。 I needed God's help. で自分はその神様からのその健康さとその平安が必要だった。 I needed a God word. 神様の言葉が必要だった。 And don't you love it that when we're in need, God is always there ready to help us and encourage us and lift us up again. で最高なのは神様のもとに近づくたびに神様は自分たちをリフレッシュさせてくれて引き上げてくれて素晴らしい方向へと進ませてくれるってこと。 So, で今日I had to fix my attitude. そしてだからこそ自分は間違った態度を変える必要があったんです。 And during my most disappointed time, I read this scripture. でそのような落ち込んでた時にこの聖書箇所を読んだんです。 And I really want to share this story with you guys today. で今日そのストーリーを話したいです。 So it's quite a famous story found in John 11. ね、ヨハネの11章にあるストーリーです。 It's a famous story about a man named Lazarus. ね、ラザロという男のストーリー。 Now, Lazarus had two older sisters, ね、ラザロには2人の、ね、兄弟姉妹がいて、 Mary and Martha. ね、マリアとマルタという2人がいます。 And the three of these guys are really good friends with Jesus. でそしてこの3人はイエスと仲良しだった。 Jesus loves these guys. でイエスは彼らを愛してたんです。 He was hanging out at their house, you know, they would have been telling jokes, they would have been having a great time together. These guys were buddies. でイエスは彼の家で遊んだりとかもジョーク言い合ったりようなすごい仲良かったそのような感じです。 But then one day, Lazarus gets very, very ill. でもある日ラザロが重い病気にかかってしまったんです。 And so Mary and Martha, they've both experienced Jesus' miracles. So they thought, you know what, we're going to reach out to our friend Jesus. He's going to come and he's going to fix the situation. マルタとマリアはイエスがたくさんの奇跡を起こしていたのを知ってたからこそイエスに助けを求めようと言ったんです。 So they send that word to Jesus like, yo, Lazarus, the guy that you love, your buddy, is really sick and is about to die. だから彼らはイエスに使い送ってイエスあなたが愛しているラザロが病気で死にそうです助けてっていうふうな連絡をしたんです。 Because obviously they're thinking, you know, Jesus is going to come through, he's going to heal Lazarus, we're going to party it up. ね、そして彼らが思っていたのはイエスがもういいタイミングで来てラザロを癒してみんなでパーティーするそのようなピクチャーを浮かべてたと思う。 Well, time goes by. でも時間が過ぎても Lazarus flipping dies. でその時間が過ぎてラザロは死んでしまったんです。 And the sisters are in that same state of, what the heck, Jesus? ね、マルタとマリアもう本当にもうどういうことっていう状態になったんです。 Where are you? どこにいるの？ Are you even listening? ね、耳傾けてくれてないの？ Did you get my message? でそのもうメッセージをもう受け取ってないの？ I needed help. 助けてって言ったのに。 And I don't know where you are. でもあなたがどこにいるか分からない。 And so 4 days after Lazarus dies, ラザロが死んで4日後です。 Jesus decides to come. イエスが来ることを決めたんです。 And let's see what happens when Jesus turns up. で、イエスが到着した時に何が起きたか。 So John 11:32 to 36, ヨハネの11章の32から36。it says, when Mary reached the place where Jesus was and saw him, she fell at his feet and said, Lord, if you had been here, my brother would not have died. マリアはイエスのところまで来ると崩折れるように足元にひれ伏し涙ながらに言いました。先生、あなたさえいてくださったらラザロはまだ生きていたでしょう。 Jesus, if you had been here, ね、イエスがいてくれたなら this wouldn't have happened. これが起きなかったはずなのに。 Everything would be okay. 全部がもう順調にいったはずなのに。 So the attitude she had was similar to some of the attitudes we might have had during this coronavirus. でこのマルタのその姿勢っていうのはもしかしたらパンデミックの中にいる俺たちの姿勢と似てるかもしれない。 But let's keep reading the story. でも読み続けましょう。 When Jesus saw her weeping, and the Jews who had come along with her also weeping, he was deeply moved in spirit and troubled. Where have you laid him? He asked. Come and see, Lord, they replied. And Jesus wept. Then the Jews said, See how much he loved Lazarus. そしてイエスは目の前でマリアが泣き伏しユダヤ人たちも一緒に嘆き悲しんでいるのに強く心を動かされラザロはどこですかとお聞きになりました。来てご覧ください。イエスの目に涙が溢れました。そこでユダヤ人たちはこう言い合いました。お気の毒にどんなにラザロを愛しておられたことだろう。
Come on, Jesus loved Lazarus. ね、イエスはラザロを愛してたんです。 He loved him so much that it hurt Jesus when he saw his friends hurting. でそしてイエスはもうマルタとかその周りの人たちが悲しんでるのを見て心がもう強く動かされたんです。 It's one of the places in the Bible where we really get to see how much Jesus had emotion like you and me. ね、もう他の箇所にも書いてるけども、イエスは俺たちと同じようにそのような感情を持ってくれるんです。 So Jesus, he comes to the tomb. そしてイエスがラザロの墓にまで来るんです。 This is 4 days after Lazarus has been dead and has been placed in the tomb. ラザロが死んで墓に入れられてから4日後のことです。 So Jesus rocks up でイエスはここに現れて、 and he's like, all right guys, open up the tomb. でイエスは墓を開けなさいって命じるんです。 And everyone's like, Jesus, you kind of missed the boat with that one. He's dead. でそして周りの人たちはイエスちょっともうラザロ死んでるんだよっていうそんな感じだった。 What do you want to go in there? なんでそんなもう墓に入る必要があるの？ He's dead. もう彼も死んで It て、 stinks. もう匂いも出てるし、 And we've already had enough emotional stress to deal with you opening up his tomb. でも悲しんでるのにまた墓を開けるなんてもう無理だよ。 But I love what Jesus says. でもイエスがこう言ったのが最高です。 Continuing the story in verse 40. ね、40節から読みます。 Jesus said, Did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God? イエスはマルタにおっしゃいました。もし信じるなら神の素晴らしい奇跡を見ると言ったはずです。 So they took away the stone, and then Jesus looked up and said, Father, I thank you that you have heard me. I knew that you always hear me. But I said it for the people, for the benefit of the people standing here, that they may believe you sent me. 人々は言われるままに石を取り除きました。イエスは天を見上げ、父よ、願いを聞いてくださってありがとうございます。あなたがいつも私の願いを聞いてくださることは分かっています。ただあなたが私をお使わしになったことをここに立っているみんなが信じるようにこう申し上げたのですと祈られました。 I love that part. この祈りの部分が大好き。 Jesus says, Thank you, God, for hearing me. You always hear me. イエスが祈っているのは、神様祈りを聞いてくれてありがとう。いつも聞いてくれているように今日も聞いてくれてありがとう。そのように祈ってたんです。 And then, this is what happens. そしてこれが来たんです。 When he had said this, Jesus called in a loud voice, Lazarus, come out. Then the dead man came out, his hands and feet wrapped with strips of linen and cloth around his face. And Jesus said to them, Take off the grave clothes and let him go. それから大声でラザロよ出てきなさいとお命じになりました。するとどうでしょう。ラザロが手足を布で巻かれた姿のまま出てきたではありませんか。顔も布で包まれたままです。イエスはあっけに取られている人々に言われました。さあ早く布ほどいてやって帰らせなさい。 What an incredible こ story. れすごすぎますよね。 I love this so これ much. 大好きです。 And this is the exact word that Jesus spoke to me when I was in a disappointed moment in life. ね、自分が人生落ち込んだ時に神様が導いてくれた聖書箇所です。 Is God listening? ね、神様耳を傾けてくれてるの？ The answer is yes. 答えはそうです。 Not only is he listening, でも神様聞いてくれてるんです。 he's always listening. 神様は一度聞いてるだけじゃなくていつも聞いてくれてるん When で I read these words, it was like I felt like a sledgehammer hit me in the す。 chest. でこの聖書箇所を読んだ時にもう大きなハンマーで心をもう叩かれてるような感じだっ I た。 was like, boom. ボーン。 I was like, God, I'm so sorry. 神様ごめん。 I've been in such a bad way. I've had such a stinky attitude. ね、そのもう悪い考え悪い態度を持っててごめんなさい。 And I felt God saying, Monty, I'm listening to your prayers. で神様語ってくれたのはモンテ祈りを聞いてるよ。 And not just I'm listening to your prayers, でただ祈りを聞いてるだけじゃない。 but I care about you as ね、あ well. なたを気にかけている。 I care about what you're asking me for. ね、あなたが祈っていることを気にかけている。 And that was like with Jesus and Lazarus. ね、それがもうイエスがラザロに対する思いのような。 Jesus cared so much for Lazarus. ね、イエスは本当にラザロのことを気にかけて愛していたんです。 Absolutely loved him. ね、本当に心から愛していたんです。 And Jesus loves you too. そしてイエスはあなたのことも愛してる。 Yes, Jesus is listening to you. そしてイエスはあなたの祈りも聞いてくれてるん He です。 hears your prayers. あなたの祈りを聞いていて、 He hears your cries. ね、あなたのそのもう叫び声を聞いてるん He です。 hears your hurt and your pain. イエスはあなたの心の痛みを耳を傾けてくれてるん And で he す。 feels with you. そしてあなたと共にそれを感じている。 Jesus is pained to see us in pain. でイエスはもう傷ついている俺たちを見てイエス自身も傷ついてるんです。 But でも we have to trust him and his plan.
俺たちは神様の計画を信頼する必要があるんです。 Because so many times God's plan is wildly different than what our plan was. なぜなら多くの時も多くの場合俺たちの考えよりも神様の計画は違うんです。 Because my plan was to be able to have a nice wedding with a lot of friends and family and do the thing and the cake and the dress and have all of that. なぜなら自分の計画っていうのは結婚式場で結婚して家族と友達にみんなにお祝いしてもらって、ね、ケーキとかやったりもそういう風な計画だったんです。 But I wasn't able to have that. でもそれが実現できなかった。 But I was able to have an amazing wedding. でも素晴らしい結婚式ができたんです。 I was able to marry the girl I love. ね、愛する女性と結婚することができて。 We were able to have friends and family with us in that time and so many people watching online as well. ね、友達家族がそのオンラインで一緒に参加してくれてお祝いしてくれたんです。 Afterwards, me and Melissa were saying, you know what, this might have actually been better than having it in person. でもしかしたら一つの会場でやるよりももっといい式になったねこれねってそういう話にできたんです。 Because more people were able to attend online than they ever would have if we did it physically. ね、物理的にやったら集まれないような人たちがもうそれだけもうみんなオンラインで集まって一緒にお祝いしてくれたから。We were able to experience so many miracles. ね、たくさんの奇跡を経験できたんです。 We were able to get a new apartment. ね、新しいアパートをね、それをもう見つけることもで It き was て。better than the one that we saw before. ね、そのさっき話したところよりももっといいところ見つかったんです。 Like I said, we still were able to get married. We're happy. ね、もうそれで今の状況でも結婚できたの最高だし。 And I think one of the biggest miracles was that Melissa's mum and sister, after 3 cancelled flights, was able to make it from Miami to Tokyo with no coronavirus. そして大きな奇跡っていうのはメリサのお母さんと妹が3つの飛行機がキャンセルされた後でもう順調に日本に来ることができたってことです。 So all we could say at the end of that was God is good. ね、この全部の物事の全部の最後に思ったのは神様はいい神様だって。 And so I'm here today to encourage you to not give up on God's plan. ね、今日あなたに励ましたいんです。あなたも神様の計画を諦めないでほしい。 God's plan looks different than ours. ね、俺たちの計画とは見た目が違うかもしれない。 But if you give up halfway, でもその途中で諦めないでほしい。 you will miss the miracle. ね、その奇跡をもう見逃さないでほしい。 If Mary and Martha gave up, ね、マルタとマリアが諦めてしまっていた if なら they said, Jesus, you weren't here and our brother's dead and that's the end. ね、もうイエスあなたはもうラザロを見捨てたんだそのように終わっていたならもう奇跡はなかったかも。 They would have missed one of the most groundbreaking miracles to ever happen in the history of mankind. ね、もう人類史上ありえないほどの奇跡を体験することを見逃してしまったかもしれない。 But they trusted Jesus. でも彼らはイエスを信頼したんで And す。 that's the attitude we have to have. でそれは俺たちが持つべき姿勢でもあります。 I'm not saying we have to be perfect. で完璧になれという話じゃない。 I'm not saying we have to be super Christians and we're strong all the time. ね、いつも強い最強のクリスチャンそのような姿でもないです。 No, I'm saying we just need to trust in Jesus ただイエスを信頼するんです。 because he knows なぜならイエスは知ってるから。 he's got a plan. 彼には計画がある。 No matter how difficult the circumstances are around us, ね、どんな難しい状況環境の中にいたとしても、 Jesus is going to come through for you at the end of the day. ね、イエスは必ず来てくれるんです。 Let's hold on to his word. だから彼の言葉にしがみついてほ Let's しい。 trust his plan. で彼の計画を信頼してほしい。 Let's believe that Jesus will do what he said he was going to do. でイエスがすると言ったことを必ず彼が実現してくれるとそれを信じるんです。 And the last thing I want to say で最後に言いたいことは、 is that let's stay close to God and let's stay thankful. ね、ぜひ一緒にね神様の近くに居続けて感謝し続けていこうよ。 I want to read this scripture with you. でこの聖書箇所を読みたいです。 Ephesians 3:20. エペソの3の20。 Now to him who is able to do immeasurably more than what we could ask or imagine, according to his power that is at work within us. どうか私たちの祈り、願い、考え、望みをはるかに超えた素晴らしいことをその偉大な力でなされる神様に栄光がありますように。 You know, this whole Lazarus miracle, that was way beyond anyone's imagination. でこのラザロのストーリー、みんなの想像をはるかに超えたようなストーリーになるのです。 But Jesus loved Lazarus so much that he wanted to use Lazarus to have an incredible story that he would be able to share his glory, share his good news with everyone around. イエスはラザロを愛していたからこそ、そのラザロに素晴らしい奇跡を与えて、そしてより多くの人たちにイエスの栄光、力強さっていうのを伝えるように、ラザロにそのような奇跡を起こしたんです。 That's what God wants to do with you and me. でそしてイエスは俺たちにもそのようなストーリーを与えたいと思っている。 When coronavirus is over, people are going to have conversations. What did you do during the pandemic? ね、パンデミックが終わった時に、ね、多くの人たちが、ね、あなたはパンデミックのシーズン何をしたのってそのように聞くかもしれない。 My prayer
ね、自分の祈りっていうのは is that our answer would be we trusted God and we saw miracle after miracle after miracle. で俺たちがもう俺の祈りっていうのはもうあなたの答えっていうのが自分はこのシーズン神様を信頼して奇跡たくさんの奇跡を体験したそのように答えられることを本当に祈ってます。 But we got to stay close with God, guys. ね、神様の近くに居続けようよ。 We got to trust in God. ね、いつも神様を信頼しようよ。 So I encourage you, don't give up on journaling. だからジャーナル聖書を読むことを諦めないで。 We got to get that word in our life every day. ね、毎日神様の言葉を受け取ることをやめないで。 Don't give up on prayer. 祈ることをやめないで。 We need to have conversations with God. ね、神様にいつも話し続けて。 Don't give up on clean hearts. ね、いつも許すクリーンハートをもう忘れないで。 Because people can be annoying, especially in this pandemic season. People are freaking out. でこのパンデミックのシーズンいろんな人がもう怒りを抱えるかもしれないけど Come on, we need to be strong. でも強くなる必要がある、 Be with Jesus. ね、イエスのそばにいる必要がある、 He will give you strength. ね、イエスが力を与えて He くれる will から give you peace. イエスが平安を与えて And くれ when る we stay with Jesus, イエスのそばに居続けるなら we will see more and more 俺 miracles. たちはより多くの奇跡を体験してきます、 Me and Melissa experienced it in our life, ね、モンティとメリッサが体験したように、 and we are so grateful. ね、本当に感謝してるんです、 And I know many, many stories of people out there who's experienced miracles in their lives as well. ね、そしてこれを参加してくれてる全てのみんなにもそういう奇跡がたくさん起きてるはず、 God is not done with you. ね、神様まだ終わってないんです、 God has got an incredible story to tell. ね、神様は素晴らしいストーリーの続きを用意してるんで He す、 wants us to be part of that story. いやもうあなたにもそのストーリーの続きも一部になってほしいと思 So って、 let's stay close to Him. だからイエスのそばに居続けようよ、 Let's not get tired or discouraged. もう疲れて果ててもうやめてしまわないように、 Let's not give up halfway. で途中で投げ出してしまわないよう Let's に、 trust God no matter what happens. で何が起こったとしてもイエスについてこうよ、 And we're going to see God do something incredible like we've never seen before on this earth. ね、俺たちがこのもう人類史上見たことないように素晴らしい奇跡を体験していこうよ、 We could see people's lives completely changed like we've never seen before. 俺たちが今まで見たことないもうレベルのもう変化っていうのがたくさんの人の人生に起こることを見ていこうよ、 So is God listening? 神様は耳を傾けてくれてるのかな、 Absolutely. 耳を傾けてくれてま So す、 let's continue to talk to Him だから神様に声をもう話し続けよ and let's see what happens. う、そして奇跡を体験していこうよ、 Fantastic. I'd love to be able to pray with you all right now. ね、一緒に祈っていこう、 I just want to pray for two groups of people. ね、2つのグループのために祈りたいです、 So the first group of people I'd like to pray for ね、1つ目のグループは、 is mainly for Christians, ね、もうクリスチャンのみんなかもしれない、 but for anyone really. でもみんなのためで If す、 you've been feeling discouraged, 落ち込んでる人がいるかも、 if you've been feeling down, ね、もう気分がもう上がらないかも、 losing heart, ね、もしくはもう心がもう弱くなってるかも、 on the verge of giving up, ね、もう諦めそうになってるかもしれ I ない、 want to say to you, take heart. でも今勇気を出してほしい、 Because God is listening. で神様耳を傾けてくれてる God から、 cares for you. 神様あなたを気にかけているから、 But we got to trust in Him. 今神様に信頼する必要があるんです、 So I want to pray for you だ today. からそのあなたのために祈りたい、 Let's pray. 祈ろ Yes, God, I thank you so much for every incredible person watching right now. う、ね、神様今日参加している全ての人たちをありがとう、 God, I don't know what kind of trials and troubles that we've gone through during this season, ね、この状況の中でどんなものに直面しているか分からないけど、 but you know, God, でもあなたはそれを知ってくれています、 because you are listening, なぜならあなたは耳を傾けてくれ because て you るから、 care. あなたは気にかけてくれて So るから、 right now, God, だから今この瞬 I 間 pray you speak to these people. 今あなたが一人一人に語ってくだ You さい、 encourage them. あなたが励まして You give them hope. あなたが希望を与え You て give them faith あなたが信仰を与えて、 that you are not done yet, ね、あなたがまだ終わっていないことを知って that い they ます wouldn't give up right now, ね、もう諦めません、 but we can push through. ね、今俺たちは前に進 We みま can す、 continue to trust in you, Jesus, あなたに信頼し続けます、 because we are committed to seeing you do incredible miracles in our lives. ね、あなたが奇跡を起こしてくれることを信じていきま So す、 for people who are praying for those miracles who haven't yet seen them yet, ね、まだその奇跡を体験できてない人たちに奇跡が体験できるよう in に、 Jesus' name right now, I pray for breakthrough in their life, ね、本当イエスの名前によってブレイクスルーが起きてきます、 breakthrough in their work, ね、職場で起きていくように、 breakthrough in their health, ね、そして健康面でもブレイクスルーがあるように、 breakthrough in their mental health. そして精神的な面でもブレイクスルーがあるように、 God, if you can raise the dead to life, you can help us. ね、あなたは死人を復活させることができる神様です、 So today, God, we make a new decision that we're going to trust in you no matter what happens. 何があってもあなたを信頼し続けるという決断をします、 Thank you, God. You always listen and you're always there. イエスいつもあなたが祈りを聞いてくれていつもそばにいてくれてありがとう、 In Jesus' name, イエスの名によって amen. アーメン、 Amen. Come on, let's praise God. 神様拍手、 And the last group of people I'd like to pray for is maybe you don't personally know Jesus yet. ね、最後のグループは
もしかしたらあなたはイエスのことをまだ個人的に知らないかも。Maybe you've never accepted him into your life yet. でまだイエスを人生に迎え入れたことがないかも。 Or maybe you used to believe in him, but you've fallen away a little bit. もしくはイエスについていってたけど離れてしまったかもしれない。 I want to pray for you today. でも今日あなたのために祈りたいんです。 I want to pray that like Jesus came to Lazarus, he would come to you and make you alive on the inside. ね、イエスがラザロの元に来て命を与えたように、今日イエスはあなたの元に来て内側を生き返らせてくれるんです。 Because that's why Jesus came. だからそのためにイエスは来てくれたんで To す。 save us. 救うために来 To たんで help us. す。助けるために来たんです。 And if we believe that Jesus died on that cross and he rose again, ね、イエスが十字架の上で死んでくれて復活したことを信じるなら、 he will come into our life. イエスはあなたの人生に入ってくるんです。 He will take away all the bad crap. ね、全ての悪い間違ったものを取り去ってくれ And て he'll fill you with his love. 愛で満たしてくれるんで So す。 if you want that today, ね、今日それが欲しいなら I'm going to count to 3今から3秒数え and ま I'm going to す。 say now. そして今って言いま And す。 when I say now, で今って言った時に just in your heart, ぜひ心の中で、 I want you ね、ぜひあなたにしてほしい。 to say now. ね、もう自分も今って言ってほしい。 Okay? いいですか？ Now is the time that God is going to change your life. ね、今神様あなたの人生を変えることができるんです Alright? OK ですか？ Ready? いい？ 3, 3、 2, 2、 1. 1。 Now. 今、 Right now. 今、 In your heart. 心の中で Just say to God, で神様に言ってほしい。 now. 今、 And let him into your life. で神様を心に迎え入れてほしい。 And let him fill your heart with his love. そしてその愛を体験してほ Take しい。 away all those sins. で全ての罪を手放して。 Yes, Jesus, we just pray for these amazing people right now. で今イエス決断した一人一人をありがとう。 Thank you for the beautiful decision that they're making. で彼らがした素晴らしい決断に感謝しま I す。 pray you come into their life. ね、今彼らの人生に入ってきて、 You wash them clean. ね、全ての罪を許して、 All the sins, all the mistakes from the past are gone in Jesus' name. 今この瞬間過去の過ちが全て消え去るように、 Just like Lazarus, God, you have made them alive on the inside. ラザロを復活させたように彼らの内側を生き返らせてくださ And い。 we praise you あなたを賛美し and ま we す。 give you thanks. あなたに感謝し In ます。 Jesus' name, イエスの名によって。 amen. Amen. Come on, let's praise God. 最高ですね。 Fantastic. Well, if you made that decision, we'll encourage you to let us know you made that decision. で今日決断した人、ぜひね、決断したことを教えてほしいです。 We just want to pray for you and encourage you and help you make some great next steps that will help you lead an incredible life with God. ね、イエスについていく素晴らしい人生についてもっともっと伝えたいです。 Fantastic. Well, that's it from us. ね、今日はこれで最後で We're す。 praying for you guys. ね、あなたのために祈ってま We'll す。 catch you next time. また会いましょう。 Peace. またね。 Okay. よし。